good morning, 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 good morning. Welcome mga tugang sa programa niya tong Morning Hirit. Lunes ngunyan, petsa, ano lang petsa ngunyan? 23, mga tugang kan bulan ng Hunyo. Kami po nagapaabot girarinin pang musta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang bugitang 7 o'clock in the morning. Hindi po mga tugang sa inyong programang Morning Hirit. Kasabay niya sa Technical Department si Chief Ramir Tanay, Newsroom, News Director Mardela Cruz, si Ringman mga tugang sa Manibela Boy Mata. Siyempre ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa inman na parte kan mundo, welcome po mga tugang sa inyong programa. Sa programang ini, bawal ang gidit, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-morning hirit. May mga birthday ngunyan, haberday, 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 haberday. May mga travel. Mga ray na agad tabi sa Indo Gabos, ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Petsa Lunes ngunyan, 23 na kang Hunyo. Madaliw sa nang Hunyo. July na naman. July na naman, tabi mga morning heriters. Sarong simana na sa natin. Uy, kumusta po sa tuya na mga birthday ngunyan? Haberday, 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 haberday. Sabi digdi, the thyroid. Pag-restoryahan ta mga tugang tungkol sa thyroid, Sa tuya, tabi mga tugang nag-good news. Marhain na bareta. Digdi po sa inyong programang Morning Hirit. Yan, yan tabi sa tuya na tutikaron. Mga tugang niya na pag-aaga, marhain na bareta. Good news, mga tugang sa Morning Hirit. Ang thyroid daw, saro na pacemaker for the metabolism. Ang pacemaker po, iyo ang PACE maker. Yan, Pacemaker. Ang katuyang metabolismo. Hain po ang thyroid. Ang thyroid, mga tugang saro, tabing sadit na gland na yaon po sa tuyang halunan na nagagamit po nin iodine. Para makontrol ang rate kan aktibidad kan sa tuya tabing mga body cells na hinding muna saday-saday sa napiro grabe ang function niya adi na yupan minakontrol mga tugang kang rate kan sa tuyang activity. An overactive thyroid ang apuda kan hyperthyroidism. Kung sobra mga tugang na magtrabaho ang thyroid, ang apuda tabi kan hyperthyroidism na minakausanin palpitation. Uyug-uyugon mo yan. Sweating. Ngayang sweating. Ikaw pa meeting mo niya sa palibutan. May meeting mo niya sa palibutan. Sweat, pagdadaplos, sobrang daplos. Weight loss, nagminiwang. Biglang binaniwang. As in po, bulging of eyes. So mata, mga tugang minabutlog. An underactive one, sumaluya database function, mga tugang kan thyroid, ang apod hypothyroidism. Minaresulta man mga tugang sa weight gain, nagtataba. Baliktad pala na din. Pag ikaw mga tugang may hypothyroidism, maluyang function kan sa imong thyroid, ang tao databi nagtataba. Nagakaigwa ki hair loss o nagbabawas ang buhok. Asin man ang excessive sleeping, pirming pirot, pirming turog. If yours gets hyper, kung ka databi mga tugang hyper ang sa imong thyroid, drink an infusion of bagolweed to lessen palpitation. May mga ugaring garide magud kanig sa tuyang lugar. Adi, asin mag-consume databi nin pre-tiliary bulb in liquid concentrate or tablets. Acupuncture may also help lessen overproduction of hypothyroid hormones.
human ang gano. O dyan baga sa Santa Rafaela, go dyan kimatibay mga tugang mag-acupuncture na teacher, na madre. Pwede po dyan Santa Rafaela. If it's hypo, on the other hand, consume seaweeds. Aram ko, naroon naman ko ito. Ang pagkakaon dyan nga pag may problema ang thyroid mo, lato. Diba? As food or supplement to restore balance, tabi, yung mga nalato, kay to, pag may, alibaw nga niya, ang ano naman ko, pag iwa ka ki, ano nga so sa nagbutog ang halunan, goiter. Yan. Pag may goiter, mga tugang, paminsan, ang pigapakaon po, lato. Yan, ha? Goiter. Yan. As food supplement to restore the balance. And engage in aerobic exercise to stimulate the glands hormones production. Yan, ha? Kaya po ang databi, siguro, ano ka na sumba, di ba? Magsusumba, sige sa nga ang sumba mo, pag sumba, nagkakatabang databi, mga tugang para balansyon, ang function kan sa tuyang thyroid. Yan po pagkakaibakan, hyperthyroidism, as in hypothyroidism. Yan po ang good news, mga tugang, para po sa marahay na bareta, hindi po sa Morning Hirit, sa DCGB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ramon Tanbuy naman ang report. Halit dyan sa luwas. Kaiba si Angel Mustasa. Angel, good morning. Kamin. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay, sa mga nagtapang bareta. Himan sa rehas mo niyan, ang sarong lalaki na nagtabag min man iba-ibang gamit o mamahalo na gamit, nakalis na manakop kan mga kapulusan, kan Legazpi City Police Station ka nakalis na aldawa. Sige ribong follow-up operation kan mga otoridad, na-arestar ang 49 anyos na lalaki, makalis na positibo ituro inikan sa iyang 31 anyos na biktima, na iyuan panghabas o ang responsable sa panghabas kan sa iyang mga gamit, araw kan cellphone na may kantidad 15,000 pesos, mga Bluetooth speaker na kantidad tig-1,000, asin iba pang personal na gamit, na nakabugtak sa gray na backpack. Sa investigasyon kan mga otoridad, nangyari ang panghabas pasado alas 7:30 nin aga sa barangay Bitano, Legazpi City, kung saan ang biktima ang mabakal man sa nakutaan na si Pinapay sa sarong bakery kan bigla na sa nang nawara sa iyang backpack. Yan. Sa presente, ang suspect ang paramentas na nakapreso sa Legazpi City Police Station, mantang pighahandaan kaso na isa sa angata kontra sa iya. Yes. Yan, Henry, ang mga nadagdag informasyon hali sa luwas, ilong sa DCGB. Salamat, Angel, sa report. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Karen Ala, may nasa linya man. Karen, good morning. Karen? Hello, Karen? Karen? Nawawala. Alright, sige, balikan na lang daw mga tugang ang report ni Karen Ala. Hali po dyan sa luwas. Naman daw kita kay Jimmy Boy, ang natuya tabi na Chief of Reporter. Jim, good morning, kamin. Yes, Bibi, maray na aga. Tay na aga sa mga prantabay sa bungkaras kan sa tuyang mga istorya sa aga pa sa nama patong ang presyo kan produktong petrolyo. Alagad sa pagmasid kan DCGB News kan pamakalon, inot nang nagtaas. Nagtaas kaysa sa petrolyo. Buon sa simpleng pagkaon lumi, kanakaging simana so dating pigbabakalan niya tong 50 sarong mangko, ngunyan 55 pesos na. Talaga? Oh. Mas langkaw pa sa Nata. Dahil man ako nagapot na basta yun kuan. Napighalo ang krudo ang lumi. 5 pesos tulos ang ilinang kao. Katapos na lumi kita, nagpasiring kita sa pagpagunting. Dati 60 pesos so pigbabayad niya to. Ngunyan 70 pesos na. Nagdaga na kijis? 10 pesos tulos. Inibase sa mismong aktual na pag-validate niya to experience kung saan maski nga ni harayuan Pilipinas sa gera, alaga dan impact o epekto mati niya to sa mga pamakalon dahil niya to masabutan kung may halo ining pang bibintahe
sa pagkakataon kung sa oras na magparaurumento ang presyo kan krudo, syerto, padagos man pagtaraas ng Oh. mga panginot na barakalon ta, BBB. Ang kakambal kay ni pagtios. Aha. Paano pa hahabulon kan mga limitado ang source nin income, uday nga nin permanenteng source nin hanap buhay, kung haros kada paghiro kan produktong petrolyo, asin iguanin na mga araw ka na papabaritang gera, kung piksa sa kayan man ini, kan sa tuya na mga negosyante. Paano nakita ka ni Digdi sa tuyang kapalibutan? Paano na sa mga nagtitirios ka ni? Aha. So iyan ta, BBB, ang mga na-obserbar niya to sa kapalibutan and makakarelate kay ni ang sa tuyang mga tagantabay dahil ang tasinda, natural, may sadiri man ang mga eksperyensya sa mga pagsasaod, sa mga pagbakalnin, pagkaon, dahil managlankaw sa iba, pero bawas ang mga pangatado dahilan nga ni Taigwaman Sinda nin kanya-kanyang mga rason. Yan ta, BBP, ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio, Canoro Site, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Yung man ang gano'n. So, hindi sa Ligas, pero yun na ang pagpagunting. Pero natabi, Chief Ramir. 100? 100 na eh. 80? 80 pesos? 80 pesos. Kung naman talaga, nagmaral naman ang... Pero sa iba nga, ibaga ng mga bid-bid na mga parlor, ang 200 yan, 250. Dati, kanako nagpunpo na magpagunting, benching ko lang yan, 25 pesos. Kaya ito may bugon pa ang buko, benching ko. Hindi naman ipis na, kung ang lugod, sang gatos na. Nag-iba man talaga. Kung na siya nagnipis, ka nagmahal, pagyari sa mauraro. Karen, Ala, may dagdag na report. Good morning, Karen. Morning, VP Henry. Sa dagdag niya kong bareta, munya na semana, nakakalaan ng manumpa asin inaguraran ang gabos na mga ilihidong opisyal sa probinsya ng Albay. Tanda kan opisyal ng funksyon kan mga ini sa servisyo puon sa katapusan sa Hunyo 30. Sa impormasyon na ipinaabot sa DCGP News kan kampo ni Governor-elect Noel Rizal, ikibuhon ang inauguration ating oath-taking ceremony kay ni VP Henry sa Sabado, petsa 28. Sa oras iyan na alas 8 ng pagkaaga dito sa Albay Astrodome, bilang opisyal ng funksyon kay ni sa gobyerno provincial kan Albay, bilang gobernador kan probinsya ng Albay. Mantang ang mapasumpa sa mapasunod na gobernador kan probinsya, iyo ang Associate Justice kan Korte Suprema kan Pilipinas na si Honorable Judge Joseph Lopez. Mantang sa ibong nalado VP Henry, sa petsa 26, Webes, may separadong oath-taking man si Vice Governor-elect Titay Ko, kaibahan ang ibang miyembro kan ikalinseng sanggunian panlalawigan ng Albay dito sa Legazpi City Convention Center. Susog iyan sa impormasyon ni Sanggunian Secretariat Adan Eva sa DCGB News. Halagad sa pag-verifikal kan DCGB News sa Sekretaryo, sa ipamalinaw kung sisay ang personang mapasumpa dito sa Webes, mantang sa Hulyo 8 VP Henry, iyo ang magiging inauguration kan Sanggunian Pandalawigan ng Albay, tanda kan opisyal asin pinakaenot ng pagbukas kan bagong regular session kan ika-15 Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa mga bareta. Hali po dyan sa lawas. Good morning, Tabi, sa mga birthday celebrants natin. Mag-text Tabi sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan po ang mga number na pwede nyo i-text mga tugang nyo na pag-aaga para po sa mga reactions, mga birthday greetings in the morning. Tabi, papasadahan tayo yan mga tugang para mientras 5:29 oras po sa DCGB. O may mga birthday nyo niya, sa mga kwantabi, mga travelers natin, mag-iingat Tabi kita gabos sa mga naguran-uran na bagadi. Naguran-uran na. Tabi,
mga tugang ang na naman sa satuya tabing kapalibutan, kaya dapat na mag-ingat mga tugang sa satuya tabi na pagmamaneho. Ha? Paano na daw sa mga pinag-construer na mga tinampo? Adi, paano na daw yan? Sigang uran, man tabi makakabuhos kayan, may problema kita dyan. 5:30 na. Aramontan mga headlines, mga tugang sa Morning Hirit, asin po sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Duwang kita kay News Director Mar de la Cruz, yaon po sa News Base kan DCGB. Good morning, Pading Mar. Good morning, BP. Good morning sa matabantabay headlines ngunyan. 223 na mga Pinoy sa Israel, hinagad na makauli ng Pilipinas. Oho. Department of Foreign Affairs, wala pang impormasyon kung may nadamay na Pilipino sa pambubumba ng Estados Unidos sa Iran. Imbahada kang Pilipinas sa Israel, nagabilar sa mga Pilipino na magtinir sa saindangarong sa tao ka nagkukusog na kariribukan. Nasirit na low pressure area sa Philippine Area of Responsibility, nakulang posibilidad na maging bagyo. Pilot implementation kang bagong senior high school curriculum pupunana kan DepEd. Mantang publiko, pinatanidang kan DOH na mag-ingat sa nag-endorso ng bulong para sa hypertension online. DILG nangako na matauman ng ayuda sa mga Pilipino na nasa Israel. Mantang 26 na Pilipino sa Israel, nakali na sa ilarom kang voluntary repatriation program. DA madali nang matapos ang draft deal para sa mga marketing powers kan NFA. VP Sara Duterte takot sa ebidensya kaya pigimbitara o pigibitan ang full-blown trial. Mantang VP Sara posibleng mawadan to ng diretsong sumimbag sa impeachment sigong kay dating Associate Justice Antonio Carpio kan Supreme Court. Kilusang magubukid ng Pilipinas kinundinar ang nakaarungang big-time oil price hike sa nasyon. Nakula. Iyan o. Pon 5 hanggang 5 o kaya 5.30 sa imo. Salbatan, ano? Muya ni Jing, mga pon 3.50 hanggang mga 4.80. Naiko. Oo. Baka, Yan BP ang mga headlines ko niya na pag-aga. ano pa dan latest duman sa kwan? Pagpalayog ki, din ang mga latest ano? Pagpalayog ki mga ano yan? So, ano ito? Bunker buster bomb kan US? Ang simbag kang, ano yan, kang Iran, pig para bombaman so, ano yan, so Israel. So, Israel? Oo. So, Israel ang pinalayog-layogan? Dahil nga kami natatakot sa Indo. Estados Unidos, di na sila natatakot. Para palayogan sa Israel. Di man din sila kisit na palayogan so mga barko kan US naman sa kung ano? Ano yan, so Houthis, sabi, pag nag-agi duman sa Strait of Hormuz, Pwede. papalayugan daki, buburumbaon da mag-aragi duman, tapos sinarado na. So, yun ang, ano yan, ang maging epekto kayan, so barko na haling Iran, na may bit-bit na petrolyo pa siring sa Pilipinas, na magkakahagi duman. Ayun. Pero ang sabi kan Dio, hindi man sa nangayayan. Ali dyan sa Iran, hindi man sa na. Pero, ayan, biglalao man na mas lalo pang maitaas ang presyo ng produktong petrolyo. Yan impact sa tuya, di? Habang nagkukusog ang, ang gera. Oo, di. Okay. Yan, di abangan ta, mantang ang United Nations, nagpahayag man ng kahaditan, manungod yan sa pangyayari sa Estados Unidos, and na binomba ang Israel, tapos nangapudan sa mga member nations na mag-de-escalate o maging kalmado sana. Sin magsunod sa charter ng United Nations. Okay, so yung bita mga edad na pagkagat, yung kang POS Enterprises, hanapan sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, yan sa oras at Tigaspi City, basta radyo, i-POS niyo yan. 24/7 konektado ko mo, maski na yung lutong news space. Ini po si Martina. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Grabe kaswapon bagang Domingo. Although nangyari, nangyari mga tugang sukuan, so pambubumba banggi duman sa inday. Banggi duman sa inda. Kaya ano yan, totoo ta.
Ilingon ta sa ibang detalye ka yan, mga tugang na bagay na yan. Alright, pero ang day naman ibang latest na pangyayari na kung pinasigundahan pa kan Amerika, mga tugang so Iran pagkatapos nan sa indang bunker buster bomb, mga tugang palayugon duman pasiring sa tulong lugar sa Iraq. So mga lugar na yaon da duman naka saray buda pinagigibo, so mga pod kayan, so bumbaman mga tugang kang Iran. Hello, good morning Sir Ariel. Marayna aga po. Marayna aga tabi. Ano po ang latest sa kabugtakan kang panahon? Go ahead. Southwest monsoon o duro sa bagat po ang nakaka-apekto niyan sa bilog na nasyon. Samantala, ang tropical depression man na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility huring namatano ini sa distansyang 2,425 kilometers. Sirangan kang extreme northern Luzon. Di man ini nilalaw man na malaw sa Philippine Area of Responsibility as hindi man ini inaasahan na makaka-apekto sa anuman na parte kan sa tong nasyon. Wala gadigdi man sa Kabikulan dahil man sa epekto man kan habagat sa maghapon nilalaw man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagkaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa timog sulnupan na mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura niya na maghapon 25 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:20 nin aga, masunod pa siya alas 6:14 nin hapon. Alipod digdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samocho. Sir Ariel, iklaro ko lang ito dahil po kita apektado ka itong itong slow pressure, sabi mo? Ay po, actually tropical depression na po ito. Tropical depression, oo. Oo, arayo man ito. Nasa east-northeast kang extreme northern Luzon. Ayun. Kung po ito nasa na malaw sa Philippine Area of Responsibility. Ayun, okay. So, sabi yun, kita masyadong problema paman nyo yan, sa kabugtakan kang panahon ta? Ay po, kung manunugod po sa Bagyo, may mapagit lang nasa pang Bagyo sa ngunyan. Pero madalas na kayo yung mga mga thunderstorm. So, ingat naman po ilaray kita. Paguran. Okay, salamat tabi. Sir Ariel, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Apo, thank you so much. Mga tugang Ariel Samudyo sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ngunyan pong aldaw. Yan, may nabilog pala na low pressure, may nabilog na, bagyo. Tropical depression. Yan, tropical depression, mga tugang tabi an Pag-asa. Yeah, sa paliuluwas sa may parting harayo man sa may extreme northern Luzon kan Pilipinas. Kaya po dahil kita magadita, dahil man tabi kita kaan mga tugang masyadong apektado. Yan. Alright, sige. Alas 5:36 na oras mga tugang sa Pilipinas. Madali lang ta basahan ko daw kamuki aram na maganda itong suginibo kang Amerika na Salbatana pinulbos mga tugang sa pigaaligan ninda na site kang gibuhan ki bomba databi kang Iran man duman tabi sa pagkatapos na palayugan ki bunker buster bombs ang Fordo so Natanz buda so fasilidad mga tugang kan Isfahan Isfahan kaya sa implikasyon sa tuya mala kaya taon-taon may mga magkakauron kita na mga tatao tabi sa foreign relations. Yan, mahagad kita ki istorya, may kinaraman dyan. May magkakauron tabi kitang profesor. Taon-taon tabi, mga 8 o'clock kayon,
mga tugang na yaon po dyan sa Bicol University, no, para magto sa tuya nin linaw, may kinaraman po sa siring na bagay. Okay? O sandali lang, tabi. Tiginin mo na kita sa mga birthday greetings in the morning. Tangani na, dayta nalilingawan. Ha? I-text na tabi mga birthday greetings ta. Gura no ang dolyar po ngunyan bipihen. Ay, day pa. Ay, i-search ko ha. Yan, mas na po yan. I-search ko ha. Happy 10th birthday, CJ Boy Palisa. Ngunyan daw. Happy birthday. Pakigrit po kay sapo kong si Kambal, Aliyah and Athena. Love you mga apo from nanay and tatay. Yan ha. Good morning, Mr. M. Pakigreet po, happy birthday sa apo kong si Kambal, Aliyah and Athena. Love you mga apo from nanay and tatay. Siring man, happy birthday tabi kay Kuya June mula kay Rofos. Yan. All right. Good morning. Good morning, Hen. Ay, wala na. Okay na to yata. Okay na yata ito. Okay na. Okay na yata, mga morning heriters. Madali lang, ha? Madali lang. Okay na to. Ito, sandali. Good morning, Henry. Pakigreet po sa kuyang Aki na ma-birthday ngunyan na aldaw kay Joy. Happy birthday mula kay Daddy and Mommy digdi sa Marakabak. Yan. Sige po. Good morning, Tabi. Happy birthday. At saka happy birthday po kay Moody Abainsa. Yan. Moody Abainsa. Mga tugang Tabi, birthday man ngunyan. May text sabi ni Ma'am Amelia Abainsa. Yan. Alright. Sige. Good morning, Tabi. Pakibati. Happy graduation kay Liara Ate Benitez. And congrats from Secret Admirer. Grabe. Congratulations, Tabi, sa mga birthday celebrants natin. Wala na. Madalang taba ka duman sa ibong panakwan, ha? Ilingon tamo na kung igwapa ki mga birthday greetings natin. Ngunyan pong aldaw nin Lunes. Ay nako, dakulo ng commenting di sa tuyang kwan. Sige po, good morning, Tabi. Pabati kay Patola ng Sipi Daraga Albay. Sabi ni Lads Bueno. Chapuring Almelia, good morning. Ging Bananea, good morning, Tabi. Nuclear Bomb Sir Henry, good morning. Christian Facardo. Yan. Sabi ni Christian, nuclear bomb nga so. Pigigibo duman sa Iraq o sa Iran. Okay na. Angelita Guaps, good morning, Tabi. From Maslog, Legazpi City. Lydia Anyo Nuevo, may concern lang po ako dyan sa may Ayala Malls. Pigigibong pick-upan ki pasahero kan mga Tabako, Santo Domingo, kamalig na mga jeep. Ano daw kaya ang maraykaan? Ano pong concern mo? Ano pong concern mo dyan sa pigasabi mo na Ayala Mall? Sige daw, Tabi, ano Tabi ang pinaka-concern mo dyan? Kung ano ang Madam Lydia, tama bang pang-pronounce kayo ni? Martinada, Año Nuevo. Ano pong concern? Ano dyan sa pigigibong pick-upan? Paki-chat mo daw, Tabi, ha? Good morning, Sir Migo. Sabi ni John Quinto. John Cabeles, maray na agad, Tabi, idol. Morning, Tabi, to everyone. Sabi ni Bigalang at saka Elisa Fajardo. Maray na agad, Tabi, sa Indogabos. Alright, sige, yan na muna. Ang satuyan ng mga birthday greetings. Kasi di ba pang mga greetings in the morning. Hindi po mga tugang sa Indong programa sa DCGB. Ngunyan pong aldaw. Lunes. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Report, halis sa luwas kasabay si Alar Mario. Good morning, Paringal. Pasok. Thank you so much, Pare. Good morning. Dakulang tabang ray sa mga magurang asin mga estudyante sa mga harayong barangay kan Legazpi and mga integrated schools na ginibo kan city government asin kan DepEd
Sigon kay Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. sa interview ta na ini ang saro sa mga iwawalat niyang legasiya na dahil malilingawan kan mga taga-barangay para sa development kan edukasyon. Dati-dati ang mga elementary schools pagkatapos o elementary students pagkatapos na mag-graduar sa grade 6 minsan dahil na nakakatungtong sa high school dahil sa kadipisilan sa buhay kan mga magurang. Alagad mo niyan dahil na nin rason na dahil maka-eskwela sa high school dahil yaon na mismo sa barangay. Ang elementary, ginibo ng high school at the same time para pakinabangan ini kana mga estudyante dyan mismo sa indang lugar. May mga barangay high school naman ang ibang arayong barangay. Ayan, gwapa nin dagdag na integrated school sa ibang barangay na ginibo yan kan syudad ngunyan sa turno ni kalipot na turno ni Mayor Garbin. Yan ba rin ang mga kan informasyon digdi sa Nawas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa mga dagdag na report. Hali dyan sa luwas. 15 mga tugang bago magabot ang alas 6 nin aga digdi po sa DCGB. Dadagantan mga istorya, mga dagdag na karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Ay, madali lang ha. Dahil na po, ay, naka-charge kaya so sa kuya na number na pwede nindong apodan tabi sa satuya na programa. O na, tapig charge ko lang so, ay so mga sorry po sa nag-aarapod ha. Totoo lang, okay na ini. Okay na tabi ni ha. Good morning tabi. O ay, Sunday, paningit ba tayo? Nagkarelibo ka. Ay, nasulit mo ko sa paningit. Madali lang ha. Mga tugang sa morning hirit. Grabe na sa kuyang libro na source gang istorya. Kinisiyo na. Grabe na ang kamugtakan kay ni Boy. Madali lang. Ito. Dito kita sa mga tugang na Olympic figure skater, mga tugang na si Tenley Albright. Sarap pong doktor. Talaga. Pagkatapos mga tugang na siya maging doktor, si Albright, iyo po ang sarong medical degree. Asin, nagtapos po nin orthopedic surgeon sa Harvard Medical School. Siya po ang pinakainot na babayi, mga tugang nagkakansiring na bagay. Dahilan kay ni, na-inspire siya na mag-adal nin skate, pag-skate sa snow. Unain, mga tugang, nanggana siya nin gold medal kanami naging 1956 Olympics. Asin po siya man naging world champion twice, asin US champion para sa 5 consecutive years. Yan. Ang sports talaga maski anon sa di ba? Ang sports mga tugang maski talaga ano ang kwan mo, maski anon tinapusan mo basta yung kinahiligan mo. Basta yung kinahiligan mo, madali ka tabi na makaukod. Basta gusto mo. Yan po ang mga dagdag na karaman sa morning hearing. Paningit sa morning hirit. Sige. Oh, ay may missed call palan si pasinsa na tabi. Kwanil, dahil ko na simbagso sa imo tabi na apod. Yan, si Neil Lunas Soler. Yan.
Okay. Alright. Ito may reaction pa. Good morning. Yung binumba tabi na US sa Iran ay enriched uranium manufacturing plants. Enriched uranium 235U is the only nucleide existing in nature in any appreciable amount that is fissile with thermal neurons. Yugon mo. Hence, gamot sa paggawa ng nuclear weapons, ano ito? Sa paggawa ng nuclear weapon. Gamit sa paggawa ng nuclear weapons, tabi. Good morning. Yan. Thank you, Joker. Di ba? Kasapon kaya, bigyan para healing ko yan sa kwan, sa online, tabi. Mga tugang sa YouTube, bigyan para healing ko kasapon. Bata kasapon, nagkukuha ako, nagbabalaybay ako, bila ako nakadalagan sa hambangan kan television. Panawagan po sa Prime Water, wala tabi, tubig kahapon, Salbatana. Happy birthday kay Nora Libortar Rawis. Greetings from, happy birthday to Nora Libortar ng Rawis 77. Greetings from Big Double A. Yan, alright. Kaswapon, mga tugang, habang kita nagpapahirohingalo lamang ta Domingo, nagapon si Pio, binumba na ngayon so Amerika o kan so Iran kan Amerika. O di, ganyan ko ano, may special broadcast ngayon kita. Ganyan ko, sige, fight. Special broadcast si Pio kasapon. Mga tugang tungkol yan sa, ano yan, sa pambubumba mga tugang kan Amerika. Duman sa turo na mga gibuhan tabi ni nuclear bomb kan kwan. Ano ini kan Iran. Kaya baga pigigibod akang Iran, tagos nila mga tugang na preventaran ang pagproducer kan Iran nin mga nuclear bombs. Kaya inintran kan Amerika, nagkawaraga, sabi ni Trump, mga tugang, nagkuha na nga, wala na nga ito, totally destroyed nga, tabi nga so sa enda na, gibuhan, kan nuclear bomb. Ginamitan din si kan utong si Bito mga tugang bombers guminamit nin. Imagine ito mapaliw may resource person ako kaya na ta ako kaya manak magapara i-istorya ta ansa to yang istorya digdi so nababasa ta sa na online but nailing ta online igo ako ki resource person taod mga tugang duman sa programa tang anhapot. Imagine so ginamit mga tugang na bomba kan US na kayang magpenetrate sa arom kan daga. Iba man talaga. Kayang magpenetrate mga tugang sa arom kan daga. Mga tugang ang ginamit ninda na bunker buster bombs, no? Duman tabi sa Fordo, duman sa Natanz, buda sa Isfahan. Buda sabi ni Donald Trump, ikaw pag binalo ngayon nindo ngayang palayugan kami kikuan nindo ki ano yan ki missile ngayon nindo may abutan niya kamong mas grabe maribok ang kinaban na di maribok kaya mga tugang iyan pigaban anong implikasyon sa Pilipinas sa anong implikasyon yung tabian na padagos na paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo taod tabi ta husayon tan kimaray taod ano duman sa programa tang anhapot, nagwa kita ki resource person na pwedeng makapag-explicar ka. Buda, say nagpunyan, nata mga tugang taarog kan ka tindang iwal kan Israel buda kan Iran. Diba? Buda sa mga, maring sa ibang mga Islamic states day po nag-entra. Ibang klaseng Islam anyaon sa Iran, ibang klase man suyaon sa may Islamic state na iba. Diba? Ayan. Tabay nababasa kita kang kahapon, mga tugang kunata yan ta naging hararom ang conflict kan dua. Congratulations po to morning soon to be councilor. Congrats. Soon to be councilor na. Puno daw kamukhaan. Only in America can do a 300-meter bunker bomb. Yo. Imagine pag tama kan ano yan kan bunker bomb na ito. Kaya niya mga tugang na mag-irarom pa nin mga 200 feet. 200 feet ang rarom, deep. Tapos pag penetrate niya mga tugang minasabog sa irarom, Salbatana.
ginamitan na ki mga matitindi da itong mga semento kayo, buday ba pang depensa para di ma-penetrate ka yan so sa indang bunker. Di na bagang niya nagkukuha si Kwan. So, pamayukan Iraq, Supreme Leader, nasa Kwandana, sa safe dang lugar. Mga tugang, so ano yan? So, si Khomeini. Yan. So, senda pong leader, Ayatollah Ali Khomeini. Nasa pig safety data. Nag-appoint ni kitulong niyang Kwan, tulong clerics na yung posibilidad tabing magsalida sa iya. Oras ngaya ako na magadan, oras da siya mga tugang na magadan. O, igwa na kinakasunod, ayun masalida sa iya. Batay di palan si Ayatollah Ali Khomeini, may edad na, 80 plus na palan ini, mga tugang na lalaking inayopoan, Supreme Leader, mga tugang kan, Iran. Jomar Bien, may dagdag na report. Jomar, good morning, kamin. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. So, pambumbabaga kang US sa, nuclear sites kang Iran. Nagngalasta ding contamination. Ang sabi kang, Foreign Minister kang Iran. Arami na ngayang bubumbahong. Kaya rinilipat may na ngaya so mga, uranium. Dahil mga na-destroy so may mga weapons. Nganyan, pasiring na duman sa Moscow, foreign minister, ta makiki-ordinar na sa Russia. Kaya sige ang escalate na kay ni BP Henry. Ta mahagad na kitabang sa Russia, sa Iran. Well, anyway, update ko masana sa Paradangog. Yes, sige. Sa mga dagdag na bareta, nagsuko o voluntaryong suminuko sa baka kay PNP ang sarong lalaki na aligadong iyon suminaksak man sana kan sa iyang kainuman ka nakalis na weekend. Sa report na ipinaluwas kan baka kay PNP ang 67 anyos na lalaki iyon voluntaryo ng surrender sa Sainda matapos nasaksak kung kaini ang kainuman duman sa Islakan Cagaray. Basado sa informasyon nagiirinuman may nagbiridyo duman sa sarong residensya sa Cagaray kan bigla na sana magkariribok ta nagpasuway na itong duwang naginuman. Dangan buminunuting kutsilyo ang suspect na pinangaranan sa ng Noel. Dangan sinaksak ang kainuman niyang si Mano. Ang biktima iyon dinaraman tulo sa ospital digdi sa mainland samantalang kinaagahan nag-surrender sa pulisya ang suspect. Mientras tanto sa syudad naman kan Tabaco, liwat na dinakop kan mga otoridad ang sarong convict na nasa parol o itong nasa nasa luwas man lang dahil sa pagbalga kan mga kondisyones na itinao sa iyakan korte. Sa impormasyon na pinaluwas ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr., Chief of Police kan Tabaco, inarestar ninda ang suspect na si alias Chris, 39 anyos, residente kan Tabaco City. Matapos na mariparokan o magpaluwas nin order ang korte na liwat ining arestaron dahil binalga kainin mga provisiones sa iyang paramientras na tingir sa luwas sa irarom kan parol. Ang suspect iyon sintensyado sa kasong qualified theft. Sin alagad nag-apply nin parol kaya maski may sentensya siya iyon tinugutan na magluwas sa karsel pero may mga kondisyones. Ang kondisyones na ini binalga kan suspect kaya ngunyan balik siya sa kulungan. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Basahan ta kamo ki rawit-dawit ngunya na aga. Ay kundi maalas size na adi.
Haranina, tabi ang... kaya pa man ini? Kaya pa man. Abasan ta ka mo kirawit David. Good morning, amigong King Reginaldo. Yeah. Sabi ni King, US bombers flew 37 hours non-stop, refueled mid-air to hit Iran nuclear sites. Yan. Distance from Missouri, USA to Iran is 7,887 miles. Arayon mo ng ano. Iyo kasapon pigkwan ini. Kurumpyut ini kasapon kan mga analyst, mga tugang na ilingko tabi sa YouTube. Boda sa endang live broadcast kan CNN, boda Fox News. Yan. Grabing mga... imagine, animpak sa tuya, yan na, gasolina, 5 pesos tulos ang diesel. Okay, sandali lang. Tabi tabasan ta kamo ki rawit-dawit hali kay Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Ang titulo, kung nakakatabang ay narurumduman. Yan. Kung nakakatabang ay narurumduman. Salamat po Diyos ko sa gabos mong tabang, na itanaom mo sa padaba mong banwaan. Padagos kang muumawon an sa imong karahayan. Salamat sa pagkamuot, Diyos ming ginagalangan. Diyos marhay na aldaw, ako man po padagos, na nagpapasalamat sa saindo gabos. Sa saindong tiwala, itinao sa kuya, o itinao sa ko, na sa pagpapaugma kan sa kuyang puso. Siring man salamat po sa Radyo DCGB nang rawit-dawit ko ini para mapaere. Congratulations sa sinsalamat sa imo VP, lugod maog mapermi ang programang ini. Tama daw mga tugang masasabi tang depende sa tawong tinabangan ta kung kita rumdum ka ini. Sabi nga ni dain na bale, basta ang importante na kita nakakatabang na daing sinasabi. Sarong halimbawa na sa 10 tinabangan mo, igwa dyan na mabalik, pasalamat sa imo. Daita man maasahan, pero ikakaugman niya to na may saro sa 10, kita ipag-oorgulyo. Bako man sa paligsok ang pagataong halimbawa, na kung kita na maaram na sa ibabaw kandaga, pwedeng mangyari tumagdo ang luha, hali duman sa tinabangan ta na nagrumdum sa tuya. Ang punto ko mga tugang na habang kita nabubuhay, sa tuyang kapwa, gumibo kita nin marhay. Kunigwa kita na sobra sa sato saray-saray, day kita mag-isip para sana sa satong buhay. Matinabang lugod kita, bako dapat na maimot. Sa mga nangangaipo, buksan tan sa tung puso. Di kita maghalat nin ano man nabalos, gibuhon tapo iyan, sangaran kan pagkamuot. Dait taman iasahan, bigla kita na paugma, nayaon nakaabot sa satuyang talinga. Sa tinabangan tapalan, nagigibong istorya, kita palan ihimplo, sa buhay niya dinadara. Kung itanom mo karahayan, iyan ang anihon mo. Pero kung karatan, kamunduan sa imo. Kung nagtanom kita nin pagkamuot, iyo man ang ibabalos. Kung kita nakakatabang, hurumdumon man kita kan Diyos. Yan. Thank you Paring Ray. Sa imong magayon, narawit-dawit ngunya na pagkaaga, mga tugang liglipo sa tuyang programang Morning Hirit sa DCGB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat tabi. May sa kuya sa alabauno na. Ay, matindian kwan mo garo ngaya ini Oscar Award. Ayos ka. Thank you tabi Neil. Alfonso Lonas Soler. Yan.
Okay. Sige, thank you, Noy. Mabuhay ka. Ang mga bareta, masunod na sa Morning Hirit. Makalipas lang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras, alas 6:04 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, o yan na pang headlines kan mga darakulang bareta niya to digdi po sa GB News Express. Anom na integrated school sa siyudad de Legazpi opisyal nang binuksan. Healthy lifestyle, importante para makalikay sa helang sabatok. Sa lado nasyonal, Department of Foreign Affairs, wala pang informasyon kung may nadamay na Pilipino sa pambububak ang Estados Unidos sa Iran na sirip na low pressure area sa Pilipinas o sa Philippine Area of Responsibility kasahapon na ginang o posibleng maging bagyo sa laog ng 24 oras. Sa ibang nasyon, pag-atake kang Estados Unidos sa Iran, ikinahadit kan United Nations. Business News, presyo kang produktong petrolyo, mas talong nagitaas dahil sa nagkukusog na gyera entre kang Israel asin Iran. Health News, saro katawo, nagagadan kada 10 segundo sigon sa eksperto. Enot mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Binuksan na po ang anom na integrated schools na magkukwa sa Barangay Puro, Bugtong, Bigaa, Estanza, asin Rawis, Legazpi City ngunyan na taon. Sigon kay Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr., nakatuyuhan kay din na mairani ang serbisyo kang edukasyon sa mga nag-enroll sa high school. Nadakulang kabawasan sa gastuson kan mga magurang dahil dahil nakaipon pang mamasahe ang mga estudyante mantang nasabing lakdang susog sa mandato kan konstitusyon na quality education for all and accessible to students. Siring man ang pagbukas kan Super Health Center sa humapon para mairani ang serbisyo medikal sa mga residentes na nasa sur na parte kang Legazpi City. Mientras na apera sa sur na parte kan syudad, posible man na makapagpatindog nin Super Health Center sa Northern Barangay kang Legazpi sa pag-abot kan panahon. Importante po ang healthy lifestyle para makalikay sa problema sa kidney sa programang Radyo Klinika sa DCGB. Ipinaliwanag ni Pediatric Nephrologist Dr. Ria Esteves Imperial na dakol sa mga Pinoy ang kulang sa impormasyon
kung may problema sa kidney dahil nakapagpapa-check up. Sinabi niya nangunyan na Hunyo, yan selebrasyon kang Kidney Month, importante na aramon ang mga helang asin pag-ugali na pwedeng makaafektar sa kidney, siring kan urinary tract infection o UTI, kung saan pwede ining makaapektar sa kidney asin maging rason kang problema. Pwede man ining magkausanin kidney failure na nangaipuhan ng dialysis. Katakod kay ni, para magalikay sa siring na sitwasyon, dapat na uminom nin 8 sa kudosing basong tubig kada aldaw dahil importante ang tubig sa kidney. Importante man ang paglikay sa mga maaskad na pagkakan, junk food as in sitseria. Kung mahihilig sa instant noodles, bawasan ang seasoning as in tulos na magpagkonsulta sa doktor kung kinakaipuhanin medical attention. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, nasa linya po si Angel Mostaza. Bureau of Jail Management and Penology, Bicol, preparado in kaso may person deprived of liberty o PDL na maghilang ngunyan na panahon nin tag-uran. Uya po ang detalye. Preparado ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol, partikular na ang Health Service Division in kaso may mga persons deprived of liberty o PDL na maghelang ngunyan na panahonan ng tag-urana. Iniyan siniguro ni BJMP Bicol Health Service Division Chief, Senior Inspector Ronald Jesse Selga, kung sa iyang sinabi na bago pa ipaluwas kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA, ang anunsyo na nagpuuna ang tag-uran, nagkaigwa na sindanin paghahanda dahil sa dakol na mga helang ang posibleng magburtuaan na posibleng makaapektar sa mga PDL sa indang pasalidad. Sinabi ni Selga na may gutan sa idang koordinasyon sa mga nurses sa manibaybang jail facilities sa rehiyon para stricto man na mamonitor ang estado ng salud ng mga PDL as in inta. So may naghihelang, may gutan sa indang monitoring liki para masiguro na matatawan ni tama atin magkakani kong medikal na atensyon. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB. Mga palaog na tinampo sa sentrong Kamalig, may closure adyan na hapon sa Dispirakan, Kapiestahan. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. May closure na mga mayor na tinampo, alaog sentrong Kamalig at siya na pagkahapon. Buon alauna, sundo alas 6, kung saan base ini sa Executive Order number 20, Series of 2025 na pinaluwas gikan sa alkalde kan Kamalig Mayor Kaloy Baldo, nagsasabi na isa sa gibo at yanan civic parade party ini kan aktibidad sa Pinangat Festival asin Dispira kan kapistahan sa patron St. John the Baptist. Ini ang traffic advisory kung saan sa mga intersection sa Alibod bypass, intersection Tagaytay to Poblasyon, siring man sa Lugan bypass, pinurok takananin advance na karatula bilang advisory sa mga maapektuhan na mga biyaheros ang rerouting Haros Anas bypass road and agi kan mga vehikulos kung saan expected ang pagabat kan trapiko sa pag-agi kan na mga lunadan at yan na hapon. Digdi sa Kamalig sa pagsabing haros 5 o 6 na oras ang durasyon kan civic parade na mangyayari at yan na pagkahapon digdi sa Panuan kan Kamalig Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang, maabot po sa 223 na Pilipino sa Israel ang naghagad nin repatriation sa tahaw kan nagkukusog na tensyon kan Israel as in Iran. Sigon sa Department of Foreign Affairs o DFA, base ni sa pinakahuring datos kan DFA kasunod kan pagitaas kan ahinsya kang crisis alert sa nasabing duwang nasyon sa alert level 3 o nangangahulugan na voluntary repatriation. Matang sinabi man ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega na 27 Pinoy sa Israel kaibahan ang 26 na overseas Filipino workers OFW asin sarong turista ang piniglaoman na maabot sa Pilipinas ngunyan na Lunes o Martes mantang sinda nasa Amman, Jordan. Mientras na 8 Pinoy man sa Iran kaibahan ang 6 na OFW asin 2 turista ang piglaoman na magkakaulin na sa nasyon sa maabot na Huwebes. Karen Ala may dagdag na report.
bago ang ultimong sesyon sa Webes kan presenting sanggunian panlalawigan ng Albay, asikaso ng malhay kan mga personal kan junta provincial ang pag-organisar kan mga kayamitan sa bagong session hall dito sa Capitol Annex bilang opisyal ng legislative building kan gobyerno provincial kan Albay sa pagmonitor kan DCGB News, busy na sa mga aldaw na ini ang ibang staff kan Kapitolyo sa pagpurugtak, baralyuhan kan mga lamesa, tukawan kan mga board member asin kan presiding officer. Dahilan sa iyo na inanik pinagkumpirman ni Sanggunian Secretariat Adan Eva na apwera sa dikti na sa may Capitol Annex kilibuunan ultimong session kan presenting Sanggunian. Dikti naman inaguraran kan masunod sa Sanggunian ang sa indang mga sadiri bago ang pagpuon kan sa indang pinaka-primerong session sa July 8. Halagad ang matatandaan na pagparalyuhan kan ibang opisina division sa Sanggunian, mapipindyente muna ng date na aldaw sa pagsabing aasikasuhin muna ang mga wiring titikan mga aircon at kuryente, lalo't pat kanya-kanyang opisina o division, di aircon na kung kaya kay puan mo ng siguro na sa pag-upurat ng bagong legislative building, daining insidente ng pagpurutukan kan mga wire dyan, Karen Ala, DCGB News. Mga tugang wara pang informasyon kung may Pilipinong naapektaran kan pabubumba sa kan Estados Unidos sa tulong nuclear sites kang Iran, sigon sa Department of Foreign Affairs. Sinabi ni DFA Assistant Secretary Robert Ferrer na bako malinaw kung may mga kababayan na Pilipino sa mga tinamaan kang airstrikes ang nadamay alagad. Pinagdirumdum na ang mga Pilipino na mag-iwas sa mga fasilidad kang Iran. Sigon kay Ferrer na may pigakarkulong 1,200 na Pilipino sa Iran asin siyam na nagahagad na makauli sa Pilipinas. Siniguro man ni Ferrer na ang mga tauhan kan Philippine Embassy sa Tehran ang ultimong maluwas sa Iran para masigurong naasikaso na ang gustong mag-uli. Mientras sa 223 na Pilipino sa Israel ang naghagad man ng repatriation kung saan 26 sa enda naka-schedule ng makahali. Ikakarkulong nasa 30,000 na mga Pilipino ang nasa Israel. Sarong Pilipino man na nasa kritikal na kondisyon, mantang 7 iba pa ang nakaluwas nin ospital, mantang napag-araman na uminabot sa 88 na harong nin mga Pilipinong na-report na naraot dahil sa airstrike kan Iran asin 80 katawo digdi ang naibalyo sa mas ligtas na lugar. Al Armario, may dagdag na bareta hali dyan sa luwas. Sana mabudgetan naman sa paglaog kan 2026 ang patubig halay sa barangay Binavista, pasiring sa Taisan, asin ibang pa mga barangay digdi sa southern part kan Legazpi City. Yan ang pigamawot kan mga residente dahil ta pinjente pa sa kudngunyan na project na ini halay sa budget kuta na binito ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngonya na taon. Project ini kan ako Bicol na inisyatibo ni Congressman Saldico asin incoming Congressman Attorney Pido Garbin Jr. para maresolbiran ang padagos na kakulanginin tubig digdi sa southern part kan Legazpi. Sa ngunyan, ang mga tubo na kalatag na halay sa Binavista, yao na sa boundary kan Bangkirwan asin Imalnod. Kaya hagad kan mga residente, sana may sabay na inigiraray sa budget proposal kan Kongreso para sa sunod na taon. Al Armario, DCG. Mga tugang iba pa niya to na mga baretang niyan sa lado nasyonal, nagapilar ang imbahada kan Pilipinas sa Israel sa gabos na Pilipino na magtinir sa laog kan sa indang harong asin sunodon ang polisiya kan seguridad. Matapos ibugtakan Israel Defense Forces o IDF ang nasyon sa Israel asin Iran. Ang serarom kan status kansilado na ang klase sa gabos na eskwelahan. Ipinagbabawal man ang mga pagtiripon asin sulamenteng nasa essential services na ang pigutugutan na magtrabaho. Inabisuhan man kanimbahada ang mga Pilipino na maging preparado sa pagdalagan sa mga shelter safe room o evacuation area in kaso magkaigwanin missile alert. Ang direktibang ini epektibo pon Hunyo 22 nin alas 3 nin aga sagod alas Hunyo 23 alas 8 nin aga. Itinaas man kang gobyerno kan Pilipinas sa crisis alert ang level 2 o kaya level 2 ang estado sa Israel
asin Iran, asin piging ganyar ang mga Pilipino duman na mag-avail ng voluntary repatriation na pwedeng kontakon ang embahada sa saindang hotline na 0972-5446-6618. Mientras tanto, mga tugang saro pong 18 anyos na dalaga, ginadan kan sa iyang boyfriend o ginadan kang boyfriend na nakabados sa iya. Detalye kang report kay Jomar Bien. Gadan ang sarong 18 anyos na daraga digdi sa siyudad kan Tabaco matapos na tuukon kan sa diri niya man sa ng boyfriend na aligado iyuan nakabado sa iya. Kaso Biyernes na banggi alagad ngunyan pa sa nang maaga na diskubre ang bangkay kan daraga. Sa impormasyon na nako akan DCJB News, ang biktima binistong si Daniela, 18 anyos, residente kan Fortress, Barangay Santo Cristo, kan Tabaco City. Nagluluwas na kasubangging matanga, bigla na sanang nagbutwa sa Tabaco City Police Station ang suspect na 20 anyos na residente man kan Barangay Santo Cristo, kan Tabaco City, kay Ribaan Parientes Magurang para mag-surrender. Asin ito ga na nagadan niya ang sa iyang sadiring girlfriend kan pet sa 20 banggi. Asin ilinubong niya, duman man sana sa Barangay Santo Cristo. Nagresponde tulos ang mga miyembros kan Tabaco PNP para kumpirmaron ang report. Asin duman sa naunambita na lugar sa Barangay Santo Cristo na diskubre ninda na yaon man ang gaduman nakalubong ang nawawarang babae na biktima. Sa istorya, sa investigasyon kan Tabaco PNP nagluluwas na kan pet sa 20 banggi naghuron ang magkailusyon duman sa sarong payag-payag sa naunambita na lugar digdihan sa Barangay Santo Cristo. Ang pinagulayan daw kanduwa iyuan pagbados kan biktima na nga maiyo ining suspect. Nagpasuway ang duha, sundo na tinuok kang suspect ang sa iyang girlfriend na ikinagadang kaini. Nagluluwas pa sa investigasyon na matapos ang pangyayari, dinarakan biktima sa luwas kangarong, kan suspect ang biktima sa luwas kangarong, asing gamit ang pala ilinubong duman. Alagad digaro na konsensya ang suspect kung kaya nag-surrender ini sa mga autoridad kasubanggi. Nagpaapudman tulos ninsoko ang Tabaco PNP asin kasubagong maaga kinaykay ninda ang bangkay kan biktima asin na kumpirmar na yuman ang ganito ang girlfriend kini na nawawara nin madwa o tulong aldaw na. Ang suspect sa sangataning kasong murder kan Tabaco PNP. Jomar, yan ang report. ano confirm ba ang na kwan? Confirm na ba do so babae? Basado sa istorya kan suspect, iyo ito ang pigapasuwayan ng kambanging ito dahil ta nabados niya itong biktima. Grabe, ano? So, Roger on that, nag-iwal, basado sa investigasyon, nag-iwal sundo na natuo kang suspect sa iyang girlfriend na ikinagadan kay ni. Okay. So, sa informasyon na nako ng DCJB News, daiman na matulong na ining suspect nag-usip sa mga tiyo o parientes, kasi niyo nagbensir na mag-surrender na sana. Kaya kasubanggi, matanga, mag-aalas 11 banggi, nag-surrender ang suspect sa Tabaco PNP, na iyo naman, kasubagong aga, na diskubre, na kumpirmado matapos na makaykay na kan mga autoridad so bangkay kan sa iyang girlfriend. Yan ang report.
Mientras tanto, mga tugang posibleng maging tropical depression o nasirip na low pressure area o LPA sa Luwascan Philippine Area of Responsibility o PAR sa laog ng 24 oras sigon sa weather advisory kang State Weather Bureau. Ultimong nahiling ang LPA sa sirangan na kan extreme northern Luzon. Mantang padagos man, sa giraray na nakaapekto ang southwest monsoon o habagat sa central Luzon. Siring man ang western parte kan Visayas sa Mindanao. Mantang makakapekto man ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa sirangan na parte kan Mindanao. Medyo na pamapanganuron, sagod na mapanganuron ang kalangitan na may biglaan na pag-uran na mamatian sa Bicol Region, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, asin natatadang parte kan Central Luzon, asin Mimaropa. Ipinagpatanid man kang Weather Bureau ang posibleng flash floods asin landslides dira kan katamtaman sagod makusog na uran sa nasabing lugar. Pupo na mga tugang kan Department of Education of pilot implementation kan mga pagbabago sa sistema kan K-12 program, partikular na sa senior high school sa mga eskwelahan sa bilog na nasyon. Inan sinabi ni DepEd Undersecretary for Operation Malcolm Garma. Sinabi niyang mga panginot na tulong bagay na parte kan binagong sistema kan K-12 base sa pag-aadal kan ahensya sa ipapautob na curriculum para sa senior high school. Kaibahan digdi ang pagbawas din core subject, pagapahalaba kan panahon para sa work immersion, asin ang pagpapahiwas kan mga elective courses. Ikakarkulong na sa 900 na pampubliko asin pribadong eskwelahan. Sa bilog na nasyon ang masairarom sa pilot testing kanasabing programa bago ang nakatalaan na pigalaoman na full implementation kaini sa masunod na school year sigon pa kay Garma. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, nagpatanid po ang Department of Health o DOH sa publiko kontra sa online scams na nag-endorsonin mga bulong para sa hypertension. Sigon sa DOH, dahil ebidensya na bulong sa helang ang mga nasabing produkto asin dai man nag-endorso ang Department of Health nin commercial na produkto. Dagdag pa kanahin siya na bako totoo ang mga websites o page dahil pigaarog sa nakaini ang DOH asin mga representante digdi para magpabakal nin produktong bulong sa hypertension. Nagpagiramdaman ang DOH na mag-ingat sa mga manluloko na marketing strategy na nagagamit in peking endorsement hali sa mga eksperto. Na-report man kan ahensya sa Department of Information and Communications o DICT ang peking account asin pigigibo man ninlakdang para mapanimbag sa ley ang mga nasa likod kaini. Alas 6:25 oras po sa Pilipinas. Masunod ang iba pang mga bareta makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan.
Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal ng impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Radvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Radvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Radvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Radvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Radvax Tabaco, beside Siga Hospital. Radvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Radvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Radvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Radvax Pilar, Radvax Castilla, Radvax Pioduran, and Radvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Radvax. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:31 oras po sa Pilipinas. Padagos kitang unyan sa mga darakulang bareta. Ikinhadit po kang United Nations ang pag-atake kang Estados Unidos sa nuclear sites kang Iran, lalo na sa nang nagpapakusog sa gyera sa pagultanan kang Israel asin kang Iran. Sigon kay United Nations Secretary General Antonio Guterres, napadagos ini sa upatakot ini sa international peace and security. Sinabi niyang naalarma siyang marhay sa paggamit ng puwersa kang Estados Unidos kontra sa Iran kasudma. Nangapudan man si Guterres sa mga miyembrong estado nin de-escalate o pagiging kalmado asin isulong ang sa endang mga obligasyon sa iraram kang UN Charter asin iba pang patakaran sa international law. Business News.
Mga tugang makakaapekto sa mga motorista ang tensyon sa pagultanan kang Israel asin Iran. Sigon sa informasyon, nahihiling na maitaas nin sagkod sa 5 pesos ang presyo kan produktong petrolyo base sa nakaaging trading days sa Min of Platte, Singapore. Ini ang ikaduwang sunod na simana nin big time oil price hike. Ang mga minasunod iyang pigalaoman na aumento sa na epektibo alas 6 nin aga sa Martes, Hunyo 24. Sa gasolina, 3.30 sagkod 3.60 kada litro. Ang diesel maitaas daw nin 5 pesos sagkod 5.30 kada litro. Ang kerosene, 4.50 sagkod 4.80 ang kada kilo o kaya kada litro. Pigalaoman man na maitaas ang presyo kan produktong petrolyo dahil sa pagbuntog kang Estados Unidos sa conflict entre kan Israel asin Iran matapos na bombahon kay ni ang tulong nuclear sites kang Iran kasud mang aga ang pinal na price adjustment opisyal na ipapaskil sa kan mga oil companies dyan na udto. Yan mga tugang an mga bareta sa luwas kan Pilipinas. Aramon tapon mga istorya kasabay po si News Director Mar de la Cruz may kinaraman sa bareta sa Satuyang Salon. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. An alak kausan in sarong gadang kadat segundos. Ilang makusog na patanid ka mga eksperto sa salud sa kinaban. Dendeng sinabi, ang pag-inom nin sobrang alak minakausan ni nalangkaw na peligro sa mga injuries o mga danyos. Pagkaraot kan katoy o liver, pagkagaigwan nin cancer, helang sa puso, asin problema sa pag-iisip. Abiso ka mga health experts kan World Health Organization na iwasan ang maraot na pagkonsumo nin alak para maprotiran ang salud. Sigun pa sa mga eksperto na it is perfectly okay not to drink. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, dumang kita kay o kaya sa Pag-asa Weather Bureau. Kay ba po si Ariel Zamudio sa detalye sa kamugtakan kang panahon. Southwest monsoon o duro sa bagat po ang nakakapektuhan yan sa bilog na nasyon. Samantala, ang tropical depression man na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility ring namatanong ini sa distansyang 2,425 kilometers sirangan norteng sirangan kang extreme northern Luzon. Di man ini nilalaw man na malaw sa Philippine Area of Responsibility as hindi man ini inaasahan na makaka-apekto sa anuman na parte kan sa itong nasyon. Wala kadigdi man sa Kabikulan dahil man sa epekto man kan habagat sa maghapon nilalaw man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-uran o pagkilat asin pagkatuldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa timog sulupan na mamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperaturang niya na maghapon 25 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:20 nin aga, masunod pa siya alas 6:14 nin hapon. Alipadigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudio. Mga tugang iyang padetalyas kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran asin ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong nadagog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo?
Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24.
masiram, manatok, marang. Mabuhay! Nalipuan sa inyong lingkod, Mayor Kaloy Baldo, Sampanwang, Kamalig. Igimbitaran kamong makiusad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po poon June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, kinamagmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalignan, tigsik, rawit-dawit, sports activities, barailihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, auto trade fair, kinadakulpang. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Inipuan Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. 15 bago po magabot ang alas 7 ng aga. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay po na sabayan nin proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kan atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin kaya ligtas. Iga po siya din antioxidant na nagagatabang para sa pagtaon ng proteksyon sa lalo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o day. Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Sige, sandali lang. Tumaya po si Paring Dodds. Dodds, pare. Good morning, Yep, Kado Roy. morning. Yep. Good morning, Kado Roy. Congratulations. Salamat, pare. Angan ko niyan, dahil ko pa na-imagine yan. Kaya medyo dahil pa ako nag-announce kay Maray. Siyempre, excited. Ay, excited. Ano lamang? Golden Award. Golden Boy. Golden Boy. Golden Boy. Congratulations, pre. Ay, salamat. Pali pala, Oh. igwa ka lang dyan, example na Liver Aid. Ngayon mo nang karawayon ka. Kapuro congratulate ka. Magad ka palang kilipan. Daiman, pag may tinawan ako pa, di pa inumutawan ta kayo. Natatalido ang pighahanap mo. Ay, pa siguro. Gusto mong taon ta kang iba? Bay na kaya? Kaya mo pa, no? Kaya mo pa? Kaya pa. Lapsos Nay, kong taga. nay, wala ko apod sa imong yawa sa on the air. Ayaw man ang ganda, di. Siyempre. Congratulations. Sige, pre. pare. Salamat. Okay. Salamat. Alright, sige. Di ko talaga ma-imagine ang bigyan para congratulate nindo sa kuya. Sa masunod ng aldaw. Di ko pa ako kaya sa arog kay ni. Ako kaya ugali ko mga tugang trabaho sana. Sige sa nang trabaho ko, di ako nag-expect na ano man na in return. Wala pag ako nagtatrabaho, di ako nagparailing ki problema gani ba? Sige sa nang trabaho. Kaya mas Buda, sabi nga ni, pag nagtrabaho ka dapat, mga tugang, udok sa buot mo. Di ba? Are, sandali lang. Sandali lang. Sige, saan ang para problema kita ka. Hello? Di dapat talaga pala. Kaduroy na ang mo. Nata na naman. Yung baga ang kang award mo, Kaduroy. Oo. Ang ngaran ko parang dapat si Doroy. Kaduroy. Salamat. Okay. Sige, salamat. Anyway, sa 26 tabi, Mapa Manila kami ta.
Resibihon mo yan ako na yan. Basta, kayo masako. Basta, ang gusto ko lang, ini tabi ba kung para sa ko yan, para sa endo po gabos ini. Ha? Buda, dahil man niya ito makukuha ini. Kung wala po ka mo, dakulo na factors kaya yan. Kung nata mga tugang na pagbotohan na kita ang matawanan kan sinabi ng recognition. Dakulo niyan, tabi na factors na pinaghihili. Pero sige, Di na mo nakanta sa kuya na personal na buhay. Supog kayo kan mga arogan. Sa totoo lang, nasusupog ako. Magpaparaumaw kan sa kuyang sa diri. Ano? Basta trabaho sa nakita. Magpara. Hello? Boss, good morning. Morning, boss. Nakapag-prepare ka na speech mo? Di ko na natatapos. Di ko natatapos. Di ko aram ko na ay tataram ko migo. Matayan, Migo. Oo. Yan. Bakulan yan nationwide. Talagang yan. Nationwide o worldwide? Nationwide. Sa Pilipinas yan. Ta KBP. Ito maghihilingan Ano? Mahihiling ba yan sa social media? Ano? Mahihiling ba yan sa social media? Iyo, pero gari ang ang ipapiling sa iya sa garo first week of June gayod o second week of June ang live broadcast kaya. I mean ang replay sa television. Okay, sa makuha ko yaon duman. Ano? Kumusta mo okay sa makuha ko yaon duman? Ayo, nagduman ang taan DSRH, MBC ko ng KBP member station niya. Alam mo ba ba dyan? Sa may CCP complex yung agriculture na yan. Hindi yan. Pasay pa ang nakasakop pa yan. Iyo Pasay City. Pasay. Arami naman sa headquarters kan Philippine Navy. Nanggad migo, tama ka diyan. Tama ka. Ako daw, nagtrabaho kaya baga ako dyan sa Star City dati. Kaya pala. Ako dyan sa Star City. Oo. 1.5 year man ako dyan. The best ka man. Adi. Gabi ka man. Kaya lakop-lakop ko yan. Kung ma-LRT ka, duman sa Vito Cruz ang baba mo. Yeah. Tapos may mga duman ka pa may makahiling ka sa mga jeep baga ng mga Pinoy, sa mga color orange. Yeah, iyo. Naglalawag duman. Yan ang nagbibiyahe. Maagi ka duman sa dating Harrison Plaza na ginaba naman yan. Tapos Central Bank. Naman yan sa may Central Bank agi ka. Aram na aram pumigo, ano? Iyo. Mabay ka duman. Tapos diretso ito. Ang mga panahon yan duman migo, may mga pigpa-arke ka duman mga bisikleta kan high school kami mo yan siguro. Wala Kanto na. kay amigo, tadit pang auto. Ale. Ano 1970 yan na pigtara mo? What I mean is, duman sa CCP complex, Galing may binat. pigpa-arke ka duman naman sa mga aki, baga. Iyo. Sa may CCP? Yeah, may CCP. May Para Russia yung naman. pag-igo, pigpartambunan nito, reclamation nito, ito. Iyo baga. Okay. Congratulations kayo. Salamat Pigo. Mabuhay. Okay. Thank you so much. Alright. Sige. Okay. Ano ba yan po pa? Hello? Hello. Bosing, Marinaga. Good morning, VP Doroy. Sa totoo lang pa rin, bago komportable ka, tali na kulang kung haba kung pigumaw ako. Ito talagang taong arugan, VP. Iya pare, sa totoo lang da, haba kung mas maray palagod taraman mo kan depekto ko, kaysa pagpara umawon mo ako, i-recognize mo ako. Ang personality mo, kabaliktaran ni hanggang mga KSP. Okay. Iba ko yaw. Nasusunta ka dyan. Pero mauna ko sa sinabi mo kasubago. Na? Itong nasusupog kapag para umawo. Iyo totoo, sa totoo lang, bako ako ang komportable. Paano ko? Minaabot sa punto migo na talagang nariparo mangga. Nariparo ko sa trabaho. Tagaro-araw ka. Hello? Nawara migo. Hello, luwas-luwas si Migo dyan sa side. Nagbisikleta ka naman kayo, Joker. Baka nagbabike ka na naman. Yan. Nawara. Ayat. Yan. Okay. Nawara pare. Garig bisikleta ka naman kayo dyan sa may pasiring sa may kanaroom. Sa may kanaroom. Hello? Ano po dyan, Bibi? Fruit of labor. Fruit
fruit of Fruit of labor. Oh, okay. Oh. Congratulations. Ako kaya, bitbit man baga ako rin. Ako, trabaho lang ako. Sige sana, anong labot. Basta, sige sana ang trabaho ko dyan para sa kapangada nindong mga paradangog ko. Di ba man mga kami ka nabigat mo? Ako nga, gano'n mapalwa na. Kaya palang BP nagmakalkana kang Tito Ron na ni. Salmatana ka na si Rip. Anong tituron? Double knit ito pare. Bang sabi, double net. Natusunta ka dyan. Actually, nasa Rip po na ito. Garo sinili. Congratulate kang Garo sinili. Garo naman, may nakasi Rip naman sa kuya naman kaswapo. Nabudakan sa Rusimana. Oo. Iyo man talagaan. You deserve it, BP. Iyan ang importante dyan. Oo. Deserve mo yan. Dapat ka, langhapon mo, kumbaga. Langhapo. Basta, garo dahil pa sa kung nag-sink in na maray. Dahil pa nag-sink in sa kung Kapag yung manak na stage mong sulong mo sa bago mong banda doon, sigurado na. Latusunta ka dyan sa Sarawayan ka na. Oo, yan. Kami man mataram. Ay, nasupansit. Kaya daw ako, ang apon-apon mo, gari magkatakuton ka. Basta congratulations, Pepe. Sige. Pati sa DCGB. Salamat. Pati sa DCGB. Kung dahil sa DCGB, wala ka Exacto. man. At ayun, yun na nga, kaya ko natapos yung speech ko, tangan niya ko, bako pang para sa kuya ini, para sa, dahilan ini sa mga kamong nagdadangog buda sa estasyon kang DCGB. Dahil mo talaga matatapos. Kung kami ang papagibuon mo kang speech mo. Ano? Kung kami mag-ibo kang speech mong parangog mo, then matatapos. Maripe. Okay. Yes, congrats, Bibi, tadi. Sige, salamat. Awinda. Una si Brad Charlie, Ini si Brad Charlie. Kaya ba, aliyonong ko ng kaya ba ini sa PBN? Brad. Hello, Brad. Ano? Di ako makatayos na, di ako magapon. Maramdaman mo sa halitang iriba-iba kang pa daw na di. Iya, bro. Oo, di ba? Rain or shine, may bagyo o wara. Ani. Maano man na sitwasyong kampanahon, yaon kita nakatindog para magserbisyo publiko. Iyo, naugmaon ako sa imo. Manuarin mo nga ni Kukwahon? Sa 26 na 26? Sa 26. May iba ako, tayo diretso ta na kay Bustoyo. Yun. Pwede. Diba? First time kung halimbawa makuha ni Bustoyo, saro lamang na Bicolanong broadcaster ang may award na naka-display dumaan. Yun. Sa totoo pa rin, first time ini na probinsyano, provincial station, taga-provincial station. Karak lang kaya kan taga Manila eh. Iyo, kaya nagmaon ako bro kasi naging part man ako kang PBN. Iyo baga. Kaya sabi ko, dawa outside PBN ako, nagmaon talaga ako bro. Congratulations sa dati tang company mula sa pag-iba. Okay. Salamat bro. Mabuhay ka. Thank you. Thank you. Okay. Actually, ang itataram ko tabi, congratulations sa tuya, Gabos. Congratulations. Di man po ini mangyayari kung wara po kamo. Wara sponsors. May mga calamities baga na naroon naman yung pigigibutan digdi sa programa ta. Wala sa Gabos na programa kang DCG. Mga calamities. Pag may mga event kami pag December, mga community engagement program kami. Yung mga kamugabos, kamong mga nag-aantabay. Iya kamo mga donors, sponsors, listeners, tabi nakatabang kimarayan dakol na nagdadangog sa tuyang istasyon. Diba? Kaya para po sa tuya Gabos, ini. Sa tuya po Gabos, Sabi ni Dr. Alan Lucanyas, bihon lang po sa kuya, paborito ko man. Salvatana, binalik na rin ako ni Dr. Alan Lucanyas. Gary, ang gagibong ko tabi Dr. Alan, mas masiram duman sa pinadara mo kang birthday mo. Hello? Ikaw? Good morning, Kiraray. Ako may go. Ano lang yun, lambing lang. Maski t-shirt na sa nasa DCTV o kaya sa OPFM. Okay.
Okay. Yan na lang ang armoron ko sa imo. Okay. May crossing ako. Ano? Okay. Kano yan? Ah, Kano yan ang t-shirt na yan? basta di mahaloy. Di mahaloy ya, di mahaloy yo. Ayo. Okay. Ako na lang ito. Ayo. Bye-bye. Thank you. Mga salamat. Bye-bye. Mga saraway. Alas 7 na lamang. Hello. Hello, BB, sa pa palaan. Pasalamat kami sa imo, kamasiyaw ka sa Manila, nasa broadcast, nagbo-broadcast ka, patara mong naganap kami sa imo. At tayo na nga namin. Kaya, maski ako nasa bakasyon, bagay man sa nasa bakasyon, Yung maganda ko mo kaya na kuyan sa mga na nagmamati sa imo. yes, sangaran kan Dahil mga service. nagagibo yan, bako man sa pagkuyan BP, dahil mga nagigibo ko iba, ikaw man sa ka nagigibo. Gede ka man si Trump. Bako sa, yan, totoo yan na tigataramad ka. Isa na paradangog mo, puton mo BP. Ako lang tataram na nakang realidad. Pero subiyon, basta ako pansit, okay na to. Pansit ang paborito mo? Sarawayon ka. Sige, salamat. Sige, bye-bye. Maparam na ako. Alas 7 na lamang. Hello, Pading Benny. Pade. Wala pa rin. Dali mas na lang speech mo duman. Ano? Pikat lang mo kapirmin. Kung siya magparibok, kaya magbayad sa... Pero pag may question, bihon lang. Bihon lang, okay na. Kaya wala kong gas pa rin. Okay, thank you. Magtagas-surusugon lang urag. Amo. Okay. Salamat. Alright, bago kita magparam, tabi. Mga tugang, may chat digdi. May reklamo dyan sa Purok Uno kan Masarawag Ginubatan Albay. An baha da sa tinampo nag-aagi ta si kanal pigtabunan para maglaog. As para sa paglaog buda pagluwas kan truck sa quarry. Pero ngaya ni epekto disaster sa muya, mala bagata grabe ang baybay asin graba naw sa tinampo. Delikado sa may kasugpon tabi ni Chief Ramir. Delikado sa mga motorista. Jimmy, pakiriparo tabi kay ni Jimmy Pakiriparo tabi kay ni Jimmy dyan sa Purok Uno kan Masarawag Ginubatan. Pig-close da so kanal para maka balyo so truck na paluwas palaog na may kargang quarry sa Albatana. Ay nako, mamaya babalik kita 7:30 sa programa ng hapot. Salamat kanserong pagantabay. Goodbye. Thank you. Saro sa na po ang masasabi ko. Kita gabos, kamo gabos, ang kadoroy sa buhay ko. Goodbye. Maray na aga. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch